Mae datblygiadau'r cwricwlwm newydd yn gofyn am newid sylweddol i ddysgu proffesiynol ym myd athrawon ac ym myd ysgolion, a mae'n braf gweld bod yna gynllun cenedlaethol i sicrhau bod y gysondeb a bod yr hyn sy'n digwydd ym mhob rhan y Gymru o'r un safon ac o'r un effaith yn y dosbarth. Be sy'n braf ynglyn â chredu ydy bod y broses hynny yn dod o statws ychwanegol i unrhyw raglen ddysgu proffesiynol. Mae hefyd yn cynnig y cyfle i unigolion i fynd ar achrediad yna ar lefel addysg uwch i ba bynnag safle neu ba bynnag swydd mae'r person hynny'n symud iddi wedi wneud y rhaglen. Ond yn ogystal â hynny, os di'n cael ei gynllunio'n iawn, mae'r broses achredu yn cydnabod y dysgu sy'n digwydd yn y gweithlu. Ac mae hynny wedyn yn sicrhau bod yna sgiliau penodol yn cael ei datblygu, megis adfyfyrio, a megis y cyfle i werthuso yr effaith mae'r dysgu yn cael ei wneud a'i cael ei sicrhau fewn ystafell ddosbarth. Mae'r proffesiynau eraill yn gwneud hyn. Mae addysg yn ei wneud o, mae'r gwasanaeth iechyd yn gwneud o a'r heddlu. So pam ddim ni fel athrawon? Pam da ni ddim wedyn yn mynd ati i sicrhau chredu am y gwaith ymrywiol da ni'n wneud yn ystafell ddosbarth? Mae'n gyfle arbennig yn y marn ni, ac felly yng nghwestiwn i bawb, pam ddim ychredu?